Alumnos del IES Jaume I d'Ontinyent van a leer diferentes fragmentos del Segundo Sexo de Simone de Beauvoir y lo harán en las diferentes lenguas que se estudian aquí en el centro. Efectivamente, en nuestros días el hombre representa el positivo y el neutro, es decir, el macho y el ser humano, mientras que la mujer es solo el negativo, la hembra. Cada vez que la mujer se conduce como un ser humano, se dice que se identifica con el varón. Sus actividades deportivas, políticas, intelectuales y el deseo que siente por otras mujeres se interpreta como una protesta viril. No se quieren tener en cuenta los valores hacia los que ella se trasciende, lo que lleva evidentemente a considerar que ha elegido la opción inauténtica, de una actitud subjetiva. El gran malentendido sobre el que descansa este sistema de interpretación es que se admite que es natural para el ser humano hembra convertirse en una mujer femenina. No basta con ser heterosexual, ni siquiera ser madre para realizar esta tarea. La idea mujer-mujer es un producto artificial que fabrica la civilización como antes se fabricaban castrados. Sus supuestos instintos de coquetería, de docilidad, se insuflan como al hombre el orgullo fálico. Él no siempre acepta su vocación viril. Ella tiene buenas razones para aceptar menos dócilmente todavía la que se le ha asignado. En effet, de nos jours, l'homme représente le positif et le neutre, c'est-à-dire le masculin et l'être humain, tandis que la femme n'est que le négatif et le féminin. Chaque fois que la femme se comporte comme un être humain, on dit qu'elle s'identifie à l'homme. Ses activités sportives, politiques, intellectuelles, les désirs qu'il éprouve pour d'autres femmes, sont interprétés comme une manifestation virile. Ils ne veulent pas tenir compte des valeurs vers lesquelles elles transcendent, ce qui conduit évidemment à considérer qu'elle a choisi l'option inauthentique d'une attitude subjective. Le grand malentendu sur lequel repose ce système d'interprétation, c'est qu'il est admis qu'il est naturel que l'être humain féminin devienne une femme féminine. Il ne souffre pas d'être hétérosexuel, ni même d'être mère pour réaliser cette idée. L'idée femme-femme est un produit artificiel que la civilisation fabrique comme l'était autrefois les hommes castrés leur supposent. Instinct de fuir, de docilité sont insufflés aux hommes comme le rey phallique. Il ne sait pas toujours sa vocation virile. Elle a de bonnes raisons d'accepter encore moins docile que s'il y est assigné. Efectivament, avui dia l'home representa el positiu i el neutre, és a dir, el mascle i l'ésser humà, mentre que la dona és només el negatiu, la femella. Cada cop que la dona es condueix com un ésser humà, es diu que s'identifica amb l'home. Les seves activitats esportives, polítiques, intel·lectuals, el desig que senten per altres dones, s'interpreta com una protesta viril. No es volen tenir en compte els valors cap als quals es transcedeix, cosa que porta evidentment a considerar que ha triat l'opció inautèntica d'una actitud subjectiva. El gran malentès sobre el qual descansa aquest sistema d'interpretació és que s'admet que és natural per a l'ésser humà femella convertir-se en una dona femenina. No n'hi ha prou amb ser heterosexual ni tan sols ser mare per fer aquesta idea. La idea dona-dona és un producte artificial que fabrica la civilització com abans es fabricaven castrats. Els seus suposats instints de coqueteria, de docilitat, s'insuflen com l'home orgull fàl·lic. Ell no sempre acceptava la seva vocació viril. Ella té bones raons per acceptar menys dòcilment encara la que se li ha assignat. Indeed, in our days, the man represents the positive and the neutral, that is, the male and the human being, while the woman is only the negative, the female. Whenever the woman behaves like a human being, it is said that she identifies with the man. His sport, political, intellectual activities, the desire he feels for other women is interpreted as a manly protest. They do not want to take into account the values toward which she transcends, which obviously leads to consider that she has chosen the inauthentic option of a subjective attitude. The great misunderstanding on which this system of interpretation rests is that it is admitted that it is natural for the female human being to become a feminine woman. It is not enough to be heterosexual or even to be a mother to realize this idea. The idea woman is an artificial product that civilization manufactures as castrated men used to be.
The supposed instincts of flirtation, of docility are breathed into men like phallic pride. He does not always accept his manly vocation. She has good reasons to accept even less docilely what has been assigned to her.